Kardom korte lapen ingjir atum, lapen anparta ong asopi atum aphan. Jo la Facebook along ke viral adet aphoto ta official video klang-etlo. Atumi de. A video album abang ke chethangpikji. Lapen chethang-olo. Athe release le ako pensi kachethangtang alam kan arjan pina. Bang Hindi a film atum asonsi shooting tang-etlo pulotangte promotion aphan along along aso along damdam. Bonsitame labangso album abang ke zero investment promotion lo. Labangso a video album abang ke zero investment promotion longloklo. Labangso a scene bikoklo, amena masi chepromote detlo. Business karna ho to koi inse sikhe. Director, hats off to you. Lasi labangso a photo official video nangklangkle angko nike lapu-an ke viral tangdetlo apot, jongsi ne langdundedet pulotangte aning oilakpo. Aning ke-oi chot kali, arnam si aning thithu hakpo. Ma pulo gaonbura. Penang an amonit atum abang labangso actor aphan Emraan Hashmi asopo pusi kipu. Athe labangso scene dokok. Lapen do ta dovek. Facebook along ansi labangso alam abang dochotji bon pu. Kali, alangtum official video ka-release a comment section along an sitame labangso alam klang. Lasi, neli sitame halaso a comment section along dam. Si halabangso video abang ke normal duration lo. Sitame labangso a video a comment section along ne research team atum kethekdam long ateng ke, penang an ongdung amonit atum abang ke labangso video kelangji le dak kevang kali. Athe halaso a scene dokok apotsi labangso a scene aphan kelangji aphansi monit atum kevang. Lapen ongdung atum ke bangso comment section along bangso a scene alam loksi kachethan. अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। Pulote neta actor cheman rong nangpo. Chethang dappikji. Lapu anchot kali, jonni scene si cheman thudet anangji. Jo, lapuson alam sitame comment section along do. Comment langtha, Kiss hai to. From East Side, sending love from Chokihola. Kiss scene, upgrade piklo Karbi album ta. Kiss scene padovernon. Ne kopilo mo kipu, bangso video ke, labangso scene kelangji aphansi monit atum kevang chot. Jongsi labangso angdeng avedet pu asonte, kelang abang ta avedetji ason. Just joking. Laso video aphan lapu-an detail pen kelang atum ta do. Neta kelang ke batai kethom lo. Sitame bangso scene abang theklongle. Amat comment section along bangso comment theklong. Amat video abang puthot pachirui thuvoi pha. Actress arideng along abang thengparpan dokok. Lapen labang pavedet nangji apotlo ta ho. Dei, Nongjir Production. Nongjir Production atum nangtum comment section chelang ma chelangle. Nangtum a editor Rongphar sangho aphan ke bang arloso pinchongdetlo. Nice edit. Jona Singh Rongpharpi. Labangso comment ke Hanjanglangso pensi kevang ta ho. Are bhai, aphrang hala nang comment abang chepachokdet tha. Labangso video lapu-an kachethang masi pute langno ongpo atum ta dolang. Lasi labangso video a comment section along abang neli dambom dambom ma neli eko isi a comment thekthu longloklo. Labang ke actress aphansi kipu. Langdetnon. Neke porhe un-elo. Lasi mo konane nanglitum internet along kopine prekjak eson ingnek meme eson theklong pulotangte neliphan nang share po pusi ningthelo. Lapen nangke share nangji abang hala email ID along nang send ingno. Ingnek meme ma nangtum det ingnek det pu chokche dei. Neta nang ingnek dun longpo ke. Kadokave ta ingnek long rapetpo.